Continuando cu mas noticia di Parlamento, djaranson a atende cambionan principal pa modernisa leynan pa ehecuta e Codigo Penal. Esaki ta un ley grandi cu mas cu 300 articulo cu a aproba na aña 2012. Mester a crea e contexto legal pa aplica e cambionan den Codigo Penal despues cu a traha 9 aña riba dje. Pa bo tin un idea, ta traha di entre otro, ta trata aki di entre otro castigonan mas severo pa diferente crimen, pero particularmente den delitonan contra turista. Ta trata aki di un categoria nobo di multa cu por yega te na 100.000 florin. Dos miembro di fraccion di AVP cu ta intimamente liga cu e Comision di Husticia a papia cu nos. Clarissa Velasquez, miembro di e fraccion Berde den Staten, antes a presidi e Comision Fiho di Parlamento pa Asunto di Husticia. Su background como polis ta haci'e un persona ideal pa papia riba e ley di ehecucion di aspectonan di e Codigo Penal cu Staten a aproba. E ta sinti cu awor polis tin instrumentonan mas efectivo pa combati criminalidad. Tin e strafrechtelijk onder curatelestelling ku ta hasi posibel via Kódigo Penal si bo kometé un akto kastigabel, bo por wòrdu pone bo e kuratela, si ora hues dikta esei. Esei ta algu nobo den nos Kódigo Penal. Nos tin taakstraf ku ta algu nobo den den e Kódigo Penal. Tin un hoofdstuk kompleto, un título kompleto riba muchanan yòn, dus riba jeugdigen, ku tambe ku nunka ta ankrá den nos Kódigo Penal i awor esaki ta posibel. Nos tin kategorianan di but ku ántes no tabata eksistí. Esaki ta posibel awor ku nos tin sinku kategoria di but ku ta butnan basta haltu, pasobra ántes e Kódigo Penal ta tin 25 florin, 50 florin komo multa. Awor nan ta sinku shen mil, 5000, 10.000, 25.000, 100.000. Kastigonan tambe ta mas haltu ora adaptá e lei pa kumpli ku e Kódigo Penal nobo. E ordenansa di ehekushon di e Kódigo Penal ta hasi posibel apliká leinan adishonal pa kastigo relashoná ku arma i droga. E kambionan prinsipal ku tin den dje ta e modernisashon di esaki, tambe e invoering di boete geldcategorie, dus boetenan di sumanan di plaka. Fuera ku nan por kita tambe bo libertat, bo ta un boete tambe pa paga. Esaki ta igual ku na Hulanda. I tambe mas detayenan, por ehèmpel drecha den otro leinan tambe, otro bijzondere wetgeving tambe hasi nan kuadra nan ku e Wetboek van Strafrecht nobo. E presidente dje Comision Fiho di Parlamento pa Asunto di Husticia ta admiti cu e castigo awor lo ta mas severo den casonan di delito contra turista. Nos mes ta kere ku esaki ta ta bon, e ta korekto, no pasobra e turista komo persona, pero e turista aki kiko ta simbolisá pa nos, kiko ta nifiká pa nos pais. E ta turismo, manera nos tur sa, e ta e pilar ekonómiko mas importante di nos pais i na momento ku bo ta ataká un turista, bo ta tambe hasi un atake riba e pilar aki. I hopi di nos mama i tatanan ta dependé di nos turismo, pues pa nos e ta importante ku e turista sinti su mes sigur akinan na e pais aki i nos kier tambe manda e mensahe bon kla efo ku na e momento ku bo ta pensa di bai kometé un delito kontra un turista bo sa ku bo ta haña un kastigo mas halto ku normal. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.